A hithen wythnos newyddion annibynnol a wythnos gwirfoddoli, pa le gwell i ddod I weld hyn ar waith mae yma ymlygu papur bro clonc. Mae papur bro clonc yn bwysig iawn i ardal Llambed i gadw'r iaith Gymraeg yn fyw fel mae fe wedi wneud ers 42 o flynyddoedd erbyn hyn. Mae yn bwysig i'w wiforddoli achos mae'n anodd iawn I cael pobl I wneud beth mae pawb mor brysur. Ond, wel, bob cyfle ni'n cael, yn fwyaf ni yma bob mis, ni'n edrych mlaen am ddod a cael clonc a sgwrsa. A mae'n bwysig I gwirfoddoli a helpu y papur bro, mae'n bwysig iawn. Wel, mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw papur clonc I fynd, oherwydd mae pawb yn edrych mlaen I gael clonc a mae fe'n rhad iawn. A chi'n cael newyddion yn clonc, chi ddim yn gael yn bethau eraill, bethau bach chi'n neud yn arteuluodd ac yn y blaen beth sy'n mynd mlaen yn yr ardal. A mae'n neis cael dod fan hyn I blygu. Ni'n cael clonc bach a dod i'r byd yn ei le ar un pryd. Be mae papur blo clonc yn meddwl I chi? Wel I fi, na le fi'n cael yn holl newyddion ardal Llambed. Mae'n gweithio fi beth sy'n mlaen, beth sy'n wedi digwydd. Mae fe'n bwysig bod ni'n cael bod mlaen nawr, dewn ni'n wybod beth sy'n digwydd yn yr ardaloedd y cylch heblaw bod clonc, ti'n gweld? Wel, yn un peth, na le fi'n cael y newyddion I gyd. Fi'n edrych mlaen I fod yn blygu, a fi'n edrych mlaen straight away fi'n gytrau ddarllen o glawr I glawr. Okay? Dysgwyd I, wedyn dwi'n trio I darllen beth sy'n mynd yn ôl yn y ardal. Mae papur bro clonc yn lwcus iawn o gael gwirfoddolwyr ifanc, ond does dim digon fel Sonia cadeirydd y papur bro Dylan Lewis. O'n i'n lwcus da clonc bod yna nifer dda yn gwirfoddoli, ond yr ateb fel popeth arall I fan nas dim digon. Byddai'n braf gweld mwy o bobl ifanc yn cymryd rhan, mwy yn darllen clonc a darllen yn Gymraeg hefyd, mae hwnna'n holl bwysig. Felly, ni'n lwcus yn clonc, ond byddai wastad yn braf croesawu mwy. Wel, mae papur bro fel clonc yn bwysig iawn y gymuned achos na le ni'n cael y hanes a mae digwyddiadau a talentau pobl lleol na bob mis. Pam bod papur bro clonc yn bwysig I chi? Mae newyddion i'r cymuned. Fi'n gwirfoddoli gyda papur bro clonc achos fi'n licio cael clonc a helpu mas y cymdeithas a fi wedi bod yn dod mas o fi'n fach so mae fe'n bwysig I fi cario mlaen I helpu mas. Fi'n meddwl bod gwirfoddoli'n hynod o bwysig yn enwedig yn yr ysgol gan bod e'n dangos caredigrwydd at y gymuned a mae'n hefyd yn helpu ni wrth bagleroriaeth Cymraeg ar her gwirfoddoli. A dwi'n meddwl bod yn help mawr I ni ddeall sut mae hyn yn effeithio'r byd. Mae'n bwysig I ymgysylltu pobl ifanc a I wirfoddoli a neu mwy o pethach. Mae clonc yn clymu ni fel Cymru Cymraeg at ein gilydd ac mae e'n wasanaeth unigryw dim o'i fath yn Saesneg yn yr ardal. Felly, bydden ni'n dweud bydde Llambed a'r ardal sef dalgylch clonc tipyn clotach o ran clywed newyddion lleol ac o ran cadw pawb yn lan gyda digwyddiadau lleol hefyd. Felly mae'n wasanaeth, mae bobl wedi dod I ddibynnu arno fe erbyn hyn a bydd yna tipyn o fwlch ar ei oles yn ei meddwl. Dyma pam mae papur bro clonc yn bwysig I blygwyr clonc a hefyd pam mae gwirfoddoli yn bwysig iddyn nhw.